sini. Lagi. Macet. Tuh. Nah, ini pilihannya ini. Para tamu kami yang terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Kuala Namu di Medan. Kami mohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda kedatangan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan agar berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan tidak ada barang-barang yang tertinggal. Kami informasikan kembali bahwa Anda tidak diperkenankan aktifkan peralatan elektronik termasuk smartphone, iPhone dan telepon genggam, serta tidak diperkenankan merokok sampai Anda memasuki gedung terminal. Atas nama Batik Air Captain Instruktur Sito dan suara pesawat yang bertugas, mengucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Batik Air yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen, welcome to Kuala Namu International Airport of Medan. Please remain seated until the seatbelt sign has been switched off and the aircraft has come to complete stop. For your own safety, please be careful when opening luggage bins. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your luggage with you. May I remind you that your current meeting devices switch off until your installation.
Belum, jangan duduk aja. Lagi. Paling belakang lagi.